Çiğ tohumlarını son yıllarda marketlerde görmeye başladınız, aktarlarda yıllardır satılıyor. Peki ya bu çiğ tohumları neden Avrupa'da bolca tüketiliyor? Zayıflama tarifleri içinde kullanılan çiğ tohumları havuçla birleştiğinde ise cinsel gücü artıran muhteşem bir ilaca dönüşüyor. Belki bu tarif en çok çiftlerin yüzünü güldürecek. Tarifteki en önemli besinlerden diğeri havuçtur. Havucun cinsel gücü artırdığı kanıtlanmıştır. Tavşanların en sevdiği besin olan havuç sağlık için de çok faydalıdır. Tavşanların en çok üreyen hayvanlardan biri olduğunu bilirsiniz. Bunda havuç suyunun etkisi olduğu araştırma konusudur. Çiya tohumlarının faydalarına bakacak olursak son derece besleyici antioksidanlar yüklüdür. Kalp hastalığı riskini azaltabilir, kemikleri güçlendirir. Bu tohumlar ayrıca yüksek tansiyonu düşürmeye yardımcı olabilecek nitelikte bileşenler içeriyor. Geçenlerde ünlü bir bitki uzmanı dünyanın her yerinde bulunan havuç ve chia tohumlarının bir araya gelmesiyle elde edilen karışımın birçok hastalığa iyi geldiğini, özellikle cinsel gücü inanılmaz derecede artırdığını söyledi. Tarif oldukça basit; bir tatlı kaşığı chia tohumu, yarım çay bardağı havuç suyu ve bir tatlı kaşığı doğal baldan oluşuyor havucun suyun rendeden geçirerek kolay bir şekilde sıkabilirsiniz. Rendeden geçirdiğiniz havuçları bir süzek yardımıyla sıkın ve suyunu elde edin. Ardından bir tatlı kaşığı çiğa tohumunu üzerine ekleyin son olarak da balı ekleyin ve tarif hazır. Tarifi 10 dakika bekletin çiğa tohumları havuç suyunun içinde şişerek jel kıvamına gelecektir. Son olarak üzerine bir yemek kaşığı da kuru üzüm ekleyip yiyin. Bunu kahvaltı olarak iki hafta boyunca her gün tüketin cinsel gücünüzde inanılmaz bir artık meydana geldiğini göreceksiniz. Tarifi deneyen birçok erkek işe yaradığını söylüyor. Ereksiyon sorunu yaşayan birçok erkek bu sorundan kurtulduğunu söylüyor. Bunu sadece kahvaltı olarak tükettiğinizde kilo vermenize de yardımcı olacaktır. Ayrıca içindeki besin maddeleri çok besleyici olduğundan çok enerjik olacaksınız ve acıkmayacaksınız.